Benga, more fire. Good morning. A bin prɔmis una se a gɛt di ansa fɔ gi based on a question we wi aks on wetin wi disseminate few days ago. Way mek di Jewish ɔ Jew pipul dɛn rijɛkt Jesus Christ? Yu no, a bin prɔmis fɔ gi di ansa, and I will give the answer quickly. Yu no, bɔt bifo wi tɔch dat, wi wan fes kam sɔm ɔda tin dɛn very quickly. Dis na ali mɔnin, nɔto ali mɔnin kɔfi, bɔt very extravaganza, nɔto ɛnitin bɔt dans, bɔt di we Tazmo kin tɔk, interact with the audience, very important and significant. Knowledge always de pass on. So, insay Nigeria, wi wan stat kwik wit Nigeria. Dɛn extradite bɔt tu bɔy dɛn. Wan stil de fɛt extradition fɔ go na di United States. A gɛs sɔm bɔbɔ dɛn, dɛn create a page, yu no, pretending lɛk se dɛn na uman dɛn, yu no, dɛn bin de communicate wit dis wayt bɔbɔ. Dɛn dis wayt bɔbɔ, dɛn aks am fɔ sɛn a nude picture, a naked picture. So dis wayt bɔbɔ bin tink se na uman i de tɔk to na Nigeria. Dɛn sɛn pikchɔ dɛn, et cetera, et cetera. Dɛn di bɔbɔ dɛn yuz di pikchɔ dɛn fɔ defame di wayt bɔbɔ. Dɛn se, wɛl, if yu nɔ sɛn gi wi mɔni, wi go expose dɛn pikchɔ dɛn ya na di media. Ɔlman go si am. So di wayt bɔbɔ, i beg. I beg te i sɛn in las in las bɔt $300 to $400. Dɛn se i smɔl. So di bɔbɔ nɔ bin wan tɛl in pipul ɔ in perɛnt dɛn. I beg di Nigerian bɔbɔ dɛn ya, dɛn nɔ lisin. Na in i se, wɛl, i go kil insɛf. So di Nigerian bɔbɔ dɛn se, oke, go ahead ɛn kil yusɛf. Wi nɔ tu kia. Wɛl, wetin apin? Di wayt bɔbɔ bin de fia embarrassment, lɛ di wɔl nɔ si in nekɛd pikchɔ dɛn. I ɛnd ɔp fɔ kil insɛf. So while investigations dɛn probe into the issue ɛn gɛt mɔ details, dɛn bin ebul fɛn ɔt di bɔbɔ dɛn insay Nigeria. Yu no, Nigeria alaw fɔ di tu ɔf dɛn fɔ bi extradited to America. Dɛn se dɛn dɔn sɛntɛns dɛnsɛf. Most ɔf dɛn, tu ɔf dɛn de pan fes bɔt 15 to, yu no, 17 years prison time. Dɛn di wan stil de fɛt nɔ fɔ bi extradited. So, yu no, insay Nigeria, di 419 i ebi. So yu kɔmit kraym agens di United States, if yu de insay Nigeria, biliv mi, dɛn de extradite yu go bak insay America fɔ go du prison time. Yɛs, ɔntil yu dɔn fɛn ɔlkayn we fɔ go insay America, wɛl, fɔ go du jel, yu de go de ma. We yu dɔn du yu tɛm dɔn bak, dɛn fes yu kam bak na Nigeria. Yu no, 15, 17 years insay jel. I nɔ fɔni o. Anyway, way mek, yu no, dɛn Jewish dɛn rijɛkt Krays? Wi de kam tɔch da tɔpik de. Anɔda wan, dɛn kil, yu no, Hamas dɛn lida yɛstade, Yahya Sinwar. Yu no, dɛn bin dɔn nak ɔf Hezbollah dɛn lida las wik. Yu no, di Israelites dɛn nɔ fɔni o. Di bɛst spies dɛn we wi gɛt na di wɔl, na di Israelites dɛn. Dɛn vɛri gud we i kam to spay. Yu no, dɛn pas di United States. Bɔt di Baybul tɔk am, pat ɔf di Baybul, yu no, istri tɔk am se ɛnisay awtsay di Jewish dɛn de, dɛn mɔs kriet kɔrɔpshɔn. Yu no? So dɛn lɛk fɔ pip, kongosa, ɔndastand. Yu no, we i kam pan spay, na di bɛst na di wɔl. Na di bɛst na di wɔl. So anyway, dɛn nak ɔf Hamas dɛn lida. Dɛn de tray fɔ tagɛt ɔl di ɛds dɛn, nɔto jɔs Hamas, Hezbollah, di Houthis, yu no, dɛn wan nak ɔf ɔl di ɛds dɛn. Bɔt wetin Israel de fɔgɛt is that the young generation dɔn de bil grudge also against Israel based on their atrocities dɛn. Na dat mi de agens. If una na neshɔn we pisful, pɔsin atak una, una nɔ go atak wantɛm ɛn bombard ɛn reverse. Bɔt Israel jɔs de bombard, jɔs de kil, jɔs de tek advantej jɔs bikɔs America de biɛn dɛn. So dɛn tu pas mak, na dis mek a de agens Israel. Yu no, a ɔndastand a slap for a slap, yu no, bɔt nɔto ɔl di tɛm. So anyway, dɛn dɔn kil Yahya Sinwar yɛstade. Nɔto di ɛnd ɔf it. Dɛn pipul dɛn ya, we yu kɔt wan in nɛk, ɔda wan de gro. Ɔda wan de kam bak. Na so dɛn terrorist groups dɛn ya de. Wɛl, dɛn lebul dɛn as terrorist group. Mi nɔ go lebul dɛn so. A wan se na freedom fighters dɛn. Yu no, we yu nak ɔf wan, ɔda wan de kam tek bak di pozishɔn. Na pipul dɛn we nɔ de fred fɔ day. Dɛn rɛdi fɔ day in the name of Allah. Yu si di man dɛn, dɛn de go to wa, dɛn se, "Allahu Akbar." Bum! E, mi nɔ gɛt maynd. Yu no, a biliv se Allah de go wan mi fɔs we a rich de, bikɔs Allah go tɛl mi se, "A nɔ tɛl yu fɔ kil yusɛf. Yu no, bɔt dɛn nɔ gɛt da bilif de o. Dɛn de Allahu Akbar, na di bɔm na in go so. Yu no, so dɛn mayndsɛt ɛn kɔnsɛpt i difrɛn frɔm so many. So yu nak ɔf wan tide, anɔda wan de kam. Di wa, i nɔ go izi fɔ lɛ Izrɛl win am wantɛm wantɛm, bikɔs di nyu jɛnɛreshɔn de bil ɔp grɔj. Yu no, na di wɔs tin. I bɛtɛ if di nyu jɛnɛreshɔn de sɔpɔt una. Bɔt una kin wach di nyuz, ivin di pikin dɛn kin ston di Israelite ami we dɛn kin go insay Palestine, we dɛn kin go insay Gaza. Yu no, part of Palestine naw, Iran, yu no, Yemen, et cetera, et cetera. Di yut dɛn gɛt grɔj agens Izrɛl based on wetin Izrɛl dɔn de du. Few years ago, na so Saudi Arabia, we dɛn bin wan bikɔm kul wit di United States, yu no, dɛn go bɔmbad Yemen, yu no, bikɔs dɛn bin want wɛpɔn dɛn frɔm di United States. Wɛl, Amɛrika nɔ gi dɛn tumɔs wɛpɔn bikɔs i tan lɛk se dɛn bin ɔndastand di Saudi dɛn triks, yu no. But at the end of the day, di Saudi dɛn rivas, ɛn ɔlso dɛn prins bin de tray fɔ, yu no, mek an imej. Political. Naw, lɛ wi gɛt stret to di pɔynt ya. Way mek di Jewish dɛn rijɛkt Krays? Ɛva sins di Genesis dɛn we dɛn bigin fes dɛn kraysis ɔ prɔblɛm dɛn, dɛn se Allah dɔn gi dɛn, dɔn sho dɛn so many difrɛn prɔfɛt dɛn. Wɛda dɛn kil da prɔfɛt de, dɛn rijɛkt am, dɛn tɔn am bak, dɛn se go, et cetera, et cetera. Bikɔs dɛn ɔlwez biliv se, lisin to dis, dɛn lida, i fɔ bi militant. I go bi a prɔfɛt o, bɔt na a wɔriɔ ɔlso we kam fɔ sev di Jewish pipul dɛn. Na a wɔriɔ we kam fɔ fɛt ɛnibɔdi we dɔn de ɔprɛs di Jewish pipul dɛn. Dɛn ɔlwez dɔn de luk fɔ da militant lida de. Dɛn nɔ si am in Krays, dɛn nɔ si am in di ɔda ɔda prɔfɛt dɛn, bikɔs dɛn fil lɛk se dɛn ɔprɛs ɛn nɔbɔdi nɔ bin de fɛt fɔ dɛn. So a biliv se wit istri, paralɛl to wetin de tek ples kɔrɛntli, Nathan, ɔ wi kin se Benjamin Netanyahu, dɛn prayim minista, a biliv se i wan fil da shus de. Na a lida, a military minded, ɛn i jɔs de push fɔ bɔmbad ɛnibɔdi we de ɔprɛs di Israelites. Istri go riwrayt insɛf. Bɔt a biliv se na di kɔs dis we Netanyahu de tek. Bikɔs dɛn pipul ya ɔlwez de luk fɔ a militant lida, we na a prɔfɛt mebi, we ɔlso kam fɔ rɛskyu dɛn Jewish pipul ya. Yu no? So na dat mek dɛn rijɛkt Krays. Dɛn nɔ bin ɛva aksɛpt Krays. Ɛn ɔp to naw, dɛn nɔ aksɛpt Krays. Bɔt di Quran aksɛpt Krays. That's the difference. Yu no, no mata we dɛn gɛt Muhammad, dɛn stil rɛspɛkt, yu no, wetin Krays du. Dɛn ɔna am. So a wan kɔnklud am so fɔ una we tink se na ɔda ɔda rizin dɛn, na dis na di men fokɔs. No yu istri, no aw di wɔl de trɛn, yu nɔ go gɛt tumɔs yagba. Yu no? Bɔt if yagba kam sɛf, pas di kuskas naw fɔ fɛn we fɔ ayd, fɔ rɔn go sɔmsay. If yu kam bak, mebi yu bak tek ams, yu no? Bɔt lɛ Gɔd mek dɛn tin dɛn ya dipat frɔm wi insay Afrika, bikɔs wi strɔgul dɛn ebi, yu no, di sɔfrin i ebi, yu no, pɔvati i ebi, ɔnɛmplɔymɛnt i ebi, ɔltin jɔs ebi insay Afrika. Man dɛn jɔs kin frɔstret, kil dɛnsɛf bikɔs, yu no, di grɔn i tayt, i rɔf, yu no. Dis i pas wa. Wetin wi de ɛkspiriɛns insay Afrika, i pas wa sɔmtɛm. Yu no, at lis dɛn pipul dɛn de, we dɛn bɔmbad dɛn insay 2-3 ia, dɛn de ebul bil bak. Bɔt lɛk wi kɔntri dɛn so, dɛn bɔmbad wi, fɔ bil bak na wok. Bikɔs fɔ mek strit dɛnsɛf, i nɔ izi. Yu no? Fɔ gɛt layt 24/7, i nɔ izi. So wi nɔ want ɛni bɔmbadmɛnt. Wi nɔ want am. Wi nɔ want am. Na una bɔy egen, Tazmo Sleaze, an extravaganza episode in di we Tazmo de diliva di tɔk. Yu no, una ste blɛs.